Jotono khulumung yafaro tini hayung ha kotorni hani busharokni sal hni palajak tongo hayung gonangi tini joto jagaono World Indigenous Peoples Day hni palajak tong gangke paksa saime kuna obutamu gangke abun tino tini kisisa norok bai nukjaknani phaika obo जों साइमनो obo hani busa sabno honjak ke o hano abiskar khlainai ba o hani theibai godal jang borok ro o hano huk haba khlai o hani je malik honjanai ro borokni asai ko borokni sal hne tini palai jagai tong ke tauni bagai borokni sal hne palai jagnani nangkha obni background ba obni history tam obno saimanani nangnai इंके जे हाव दङ आहानि बा आहाव जे सिगां फायनाय बनो आहानि मालिक आहाव दङै हु हाबा खलाय अहानो सोनामनाय हाव तो नं बुफां फांजा गाय आरो बुथाय थायनाय बा देबो बुफां आसायनाय औ सिगां बुफां गायनाय आबुनो हानि मालिक बा अ हाव सिगां कृषि काजफानो खायगा बा हुफानो खायगा हाबाफानो खायगा बनो आहानि मालिक इंके अबो हाय बररक तिनी त्रिक छातक बितक खलायजाक गै दंखा त्रिक गोमावै दंखा अंके बरकनि लैंग्वेज हिंदी बरनि हुकमु हिंदी बरनि कल्चर बरनि सिनिमुं जत गोमारङै दंखा इंके बरकनि रोजाबमुं मोसामुं जामुं नमुं जत ता गोमाथुन बरकनि नायथथक हुकुमु मुकुमुरुनो खाति नारकनानि बागै हायुं गोनाङै बर'रकनो फुनुकनानि बागै अमहाय कायसा साख्लायजाक हाबा अमहाय कायसा साजाका तिनि हाय साल आबुनि बागै माने दुनियानि बर'कनो हायुंनि बर'कनो फुनुकनानि बागै बरक त्रिक गोमाना नायदोंमोन ता गोमारोदि अमनो ता सकामादि बरकसो अ हानि आसल हानि बुसा abo haike saimani nani bagai tini hai sal palai jagi dong obo 1994 ni simi World Indigenous Peoples Day heni palai jagi dong 9 August tangi 9 August ka angke 1982 hani busarok ni bagi samung khlainin bagi kaisa United Nation working group nei mane borok ni kaisa meeting hai achukha borokni bagi samung khlainani borokno bahaike mothangi naraknani abuni ti kaisa working group jengjak angke abu 9 August 1982 ka hal 1982 ni je 9 August hal no 1994 ni bisini simi abo declare khlaijak je World Indigenous Peoples Day hani pani o hayung hakotorni hani busarokni sal hani political hindi sirengmung hindi burni mantai shokthai bebak bukhakti borok endanger mani kemana nai dongkha borok ni abuno rokha khlainani bagi borok ni abuno mothangi narnani bagi omohai kaisa world of declare marga hayung United Nation of declare marga je omono jeng omohai ke observe ma khlainai inke je phai tongnai lukurok phai tongnai borok omo sai manthun chini je mrjam mo samar busuk je kuchuk beremni aborokno gomawi bahaike janai इंके aborokno mothangi narnani bagui no omohai sal kaisa jongoi najakha ba palai jagoi dong tini hai salo इंके जों गोबां chini manthai sokthai rok dong aboni bagui no chini manthai sokthai rok buibai tai sepla jakthun chini o manthai sokthai rok bui sai manthun chini o manthai sokthai rok kebota kebeng thun o manthai sokthai abo chini manthai tangi hingangke o hani busa je borok o hani busa ba je nokni borok malik no seneng nokni rekhlai rok horong bahai kengnai ba nung bi nogo tongsi toro log mahai inke omo hai hani busa rok no boroni manthai sokthai no rwnani nangnai ba nung saimanani nangnai aboni bagui no hayung gonangi tini hai salo kanmung chummung rok chumui borokni chathai nengthai hukumung mukumung rok no tui
गोबां थायो program rok ngi dong ke amorok saimanani nang ke mo history farainaro te kaham ke saiman tauni bagam hai khaina ke sini manta choktai tongmarok no সংবিধান তিনি manta choktai ke mamo dong haipan जों o manta choktai rok fulfilling ya ba o manta choktai rok je tongmarok ta seple jak thun ta seple thun abo hai ni bagino hayong gonangi phunuknani bagino tini hai sal kaisa chongai najaka kemo hai salo jotono tongthok jathok ke tonglai din abona angnayo ke tini asung nongsiton jotono no hayong ha kotorni hani busarni salo khulumung ya phari tini jotono no tongthok mungtai sibai ya phari horono ang mathaka jotono hambai